Nzuonx aav. Hmuangx aqv. Diuh qiex go nyei. Ziux ndau ndaangc bun mbuo mangc oc. O, zaah nyuiz aqv. Naaiv lungh nzueic. Nor se wuov zanc hnoi nyei zouv. Wuov naaiv maaih mienh buov hung nyei oc. Mienh guaax cing nyei oc. Duqv nor ganh nziemx maaih mbiaauc nyei horh. Nor ganh maaih mbiaauc nyei. Haaix nyungc ndie? Hnangv nor se daaih maah. Yiem haaix laeh? Mbiaangx hnangv. Lungh nzueic gorx. Haaix laeh? Haaix zungv se ndie? Naaic zungv ndie, naaic se haaix nyungc ndie naaiv naaic? Mv kaav, zungv naaiv heuc haaix nyungc ndie? Haaix nyungc gong aqv? Yangh liouh gong. Yangh liouh. Nyouz. Nyouz nyei, yangh nyouz. Niouv. Niouv gong. Gengh se ndie zoux la'kuotv nqaeqv ndie. Fu nor nyanc, fu nor zoux. Gaengh gaeqv. Diuh se diuh hmei. Yangh niouh gong. Nor zaqc buov hopv. Laaih. Nziex ndau mangc diqv dien, nziex ndau mangc diqv dien laaih kaax. Nor laaih camv. Naaiv. Liouh zengv laaih. Naaiv da'gaamv haic naaiv. Meih caaiv ninh mbuo nyei ziouc ndongc cuotv wuom nyei aqv. A'ciangv yie buatc meih yietc caaiv cuotv wuom nyei aqv. Diuh ndiangx-hnyopv, ndau se ndiangx-hnyopv camv nzengc aqv. Siqv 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 deix kaaix ndiangx-hnyopv, ndiangx-hnyopv naaiv. Diuh ndiangx-hnyopv se haaix dauh, dauh mienh muoz ba'latc hnopv cung, ba'latc hnopv cung se gaeqv ninh nyei normh daaih. Ninh nyei normh ndau deix normh lunx daaih, gaeqv luv lunx wuov deix daaih zoux muonc daaih zaangv daaih nyanc. Zoux ndie hnopv. Ziux yie daaih hmuangx. Gorngv daaih ganh nziex maiv zeiz. Hiuv. Maiv gaengh faaux. Yie tengx meih ndau nqapv naaiv fangx maah. Fui aac. Meih gapv naaiv fangx yie yaac. Zorqv maiv duqv nyei. taux daaih. Wuov zorng gorx. Yie ndau ndiangv nor mbienc guv zoux daaih oc. Meih maiv hiuv duqv. Ndau se ga'daic zouv camv. Duqv nzuonx aqv.